Yes, ma'am. Ma'am, ilawlawag tayo man ta adali kitayhan na pay napadasan iti agdonar iti dara. Ti agdonar han kay mabutbuteng kasi makatulong kay han lang matulungan ti bagi tayo no di kadi makatulong ti sabali nga tao. Ken Dijay, kasi itatagamin talaga adto ti agkasapulan ti dara. Kaya we encourage everyone no adamit ka ba ilan tayong agdonar ken qualified tayo met nga agdonar mayat met ibagbagi tayong agdonar tayo apo sa adumat lang ti matulungan tayo. Agda matatamit nga programa iti biyang ti Philippine Red Cross Ilocos Norte Chapter, ma'am. Okay, sir. So, aside dagijay mag-cater kami kadagijay kasapulan ti dara no by at the emergency nga cases tayo kasla ko manubagyo ket mapmapan kam kadagijay lugar nga masasalanta. Ken no kas pagarigan ang kasapulan pa iti lugan no ti ambulansya nga may transfer ni patient, mabalik kayo pa nga tumawag ti Philippine Red Cross. Haan lang about blood, ti maitulong. mo.